Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawqpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Nawq-euq sarjax-anr ngar maqngae, ngaq-euq daefzir nawr tuvtaeq taq. Zif-eu lorkuv Baoq huiq-eu Miqyaer nawr jaceuq ma. Shaqzanq nar ngae nawq noeqtmq ma. Nawr sheuqghae lafmaeq ngar siqnya. Aqsaq saq ngae keuvni nawr saqjav zir. Jalaeq laeqma bawlar ngae nan, nawr ngar dawqpae jawq nar ngar maqguv. Ngar noeqtmq nya-eu yawqbo yawsanr pyeuf mae. Sar ngae khawf, shaq ngae khawf, ngaq-euq gardzer nawr jawrluf mae. Miqyaer ngaq nae aqmyanluf jawr, aqyawf tiqjawr-iq maqpov maqpar. Miqyaer miqnan iqnan hawr-eu mqmaq maqbyav zarzir tiqkawv. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr siqnya ni dzawgeuf-awq laer maeqnaeq ma de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjox-aer ya dzawgeuf ta laer aernar, yawqhar yawqha taef-aer khawf, Jarlif guigui-aer dzawgeuf nya mae. Huiq-eu tiqjeq-aq, aqdui aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq dawq boftaq-euq Jarlif heu-anr siqnya paq-aer ghae-eu mae. Aqdui heuzir daef ngae maqaer, aqkar kayir-anr yadaef ler-eu garkawv maqaer, aqdui siqnya-awr jannya ni marjawv ni toeqmaeq taq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr gui-eu tsawrhaq maqaer, dzaw-eu tsawrhaq maqaer, Miqyaer-euq garkawv siqnya lar-eu mae. Miqyaer-euq dawq boftaq-euq Jarlif-aq, dawqtawvluf 66 dmq byan-eu mae. Yeqsur maqdaef le minav-aer nae boftaq-euq deuq-aq, 39 dmq byan-eu mae. Yeqsur daefle-awr nae Yeqsur-anr nae heupaw jaq-anr boftaq-euq deuq-aq, 27 dmq byan-eu mae. Jarlif yawqdmq navluf lafkhoer, deuvma hawr-eu deuvyaq ghawqmyani anr-eu mae. Deuvma tiqdeuv nar, deuvyaq ghawqmya deuv anr-awr, deuvma tiqdeuv nar, deuvyaq arcuiv taef-aer anr-eu mae. Jarlif 66 dmq heu-euq lafkhoer, deuvma deuq-aq, 1189 deuv anr-eu mae. Deuvyaq deuq nar, 3173 deuv anr-eu mae. Yeqsur maqdaef le minav-aer nae boftaq-euq Jarlif 39 dmq-eu lafkhoer-aq, deuvma taef-aer 929 deuv anr-eu mae. Deuvyaq deuq nar, 23214 deuv anr-eu mae. Yeqsur daefle-awr, heupaw jaq-anr bof-eu Jarlif lafkhoer nar, deuvma deuq-aq, 260 deuv byan-eu mae. Deuvyaq deuq nar, 7959 deuv anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqhar yawqha taef-aer Miqyaer-euq dawq Jarlif heu dzaw nya mae. Aqdui Jarlif-anr doedoe-aer hawhaw-aer aqjeq laer aertaq-eu nga laer yahaw-eu mae. Bof-eu ghaq aqjeq noeqtmq duq jav-awr bof-eu nga. Aqsurghaq nae bof-eu nga. Bof-eu deuq armyav ghaq nga. Aqmyan nae bof-awr aqmyan bof jir-euq nga. Bof-eu tsawrhaq deuq armyav yir-euq tsawrhaq nga. Armyav yir jir-awr nae Miqyaer-euq dawq Jarlif heu bof ghaq-eu nga. Aqsurghaq nae binoeq dov-eu nga. Bof-eu tsawrhaq deuq aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer siqnya ni, Jarlif tiqdmq sair tiqdmq-anr hawkhaw-aer yadzaw geuf-eu mae. Garkawv heudeuq dawqtawvluf Jarlif lafkhoer toeqmaeq naeqlaf jir taq-euq mae. Aqdui Miqyaer-euq garkawv siqnya larni, kakhof-eu garkawv siqnya larni, saflar yarzir yadaef-eu jeq yaduq bawni siqnya larni, Miqyaer-euq garkawv aqjeq jeq jav aqjox-aer jav ta. Miqyaer aqjox-aer daef aqjox-aer jawr-eu nga laer aqdui bisiq duq larni, Jarlif heu boftaq-euq mae. Yorhaq yawhuiq 20, yawnyir 30, 31, yawhuiq 20, yawnyir 30, 31-anr tiqpov hawsher. Aqjeq mirnae sanqbof heu boftaq-eu nga laer aer nar, Yeqsur nae aqyawf-euq zaqlanr deuq-euq maeqshi janrmaeq mrmaeq naeq-eu bisiq bimawr-eu deuq sanqbof heu taf-eu lafkhoer maqboftaq-euq ghawqmyani jav siq. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer aqdui siqnya-awr jannya ni hawr-eu aqdui jan nar, aqdui Yeqsur-euq tsawrmyanr lafkhoer nae kakhof-eu jeq ya-awr, saflar yadaef ni bisiq nya ni garkawv heudeuq boftaq-eu mae. Teumirnae aqdui yawqhar yawqha Jarlif guigui-aer dzaw-eu maqaer, saqlaq deuq maeqnaeq gar dzaw-eu maqaer, laejae laejae-aer dzawgeuf nar, Miqyaer-euq garkawv siqnya lar-awr, yawqha yawdaef aqjox-aer yadaef-awr, yamr yashar-awr, kakhof-eu jeq ya-awr, saflar daef-eu jeq yanya ni, Miqyaer nuikhanr shirni aqjox-aer yamr-a laer yawduq yawcir cir laer siqlar mawrlar-eu mae. Jarlif aqdui-anr heulof-aer maeqnaeq laf-eu mae. Aqdui Jarlif gui ngae, Jarlif tiqdeuv tiqdeuv hawr-eu tiqcanr tiqcanr-anr haw-awr, dawqtsuif aqjeq aermawf-eu nga, aqdui-anr aqjeq taf-eu nga, aqdui-anr aqjeq maeqnaeq laf-eu nga laer yawmuiq-aer sharsawr sharsawr-aer dawqtsuif maqyur pyawvni, Jarlif-anr nae Jarlif dawqtsuif yurdov-eu tsaq mae. Jarlif aqjeq aer-eu nga, aqjeq maeqnaeq laf-eu nga laer, Jarlif khar maeqlaf-eu lof-aer khageuf-eu tsaq mae. Khoerngae yir-euq yawsanr khof hawr-eu daefjeq daefkawv deuq-anr hawngae, khoerngae-euq tsawrhaq aqjox-aer ghae-eu nga, aqjeq laer aermawf-eu nga. Iqnan jawr-eu deuq hawr-eu daefdzeur jawrdzeur laf-eu tsawrhaq aqjox-aer beugar nga laer, daefjeq daefkawv khawf aqjox-aer beugar nga laer khawf yahaw-eu mae. Beugar mae. Arhu jawrdzeur laf-eu tsawrhaq tiqpav na deuq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq cawq-aer khawf jawr haw-euq tiqpav na deuq-aq, Miqyaer-euq tersar khawf yagaq-awr, Miqyaer nae kharkhaer-eu jeq mrmr-aer bisiq bimawr-eu jeq khawf mrnya, zanqler paq-aer ghae-eu jeq khawf mrnya-awr, shir-euq tsawrhaq deuq-anr khawf bi ghofdaef lar nya-euq mae. Teumirnae, arhu jawrdzeur laf-eu deuq Miqyaer-euq gar mr-euq hawr-eu, nymq mr jawr-eu deuq Kalizaq tiqpav na deuq Miqyaer-euq gar mr-eu lafkhoer, aqjeq jeq tanqpuq-awr aqjox-aer pyeuf-eu laer, yasar caev khawf yaciq caev haw-eu mae. Aqdui Jarlif gui ngae, garkawv aqyawf tiqkawv-anr nae Jarlif ardeuv yawqdeuv yawq yawqgar yawq aqjox-aer paraer taq-eu nga laer khawf yahaw mae. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 22, yawhuiq 1 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, aqdui Jarlif gui-awr garkawv siqmawf ni taef-aer maqngeurni, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf-eu laer aer-eu mae. Naqbawr-anr taef-aer gaq-awr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq pyeuf nar, yawqhar yawqha jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Teulof-aer maqpyeuf ni, garkawv heu ngaq-anr aqjox-aer taf-eu nga. Ngar heulof-aer yadaef caw-awr, ngar heulof-aer yamr yashar caw-a laq laer yashar noeq-eu mae. Miqyaer-euq dawq Jarlif-aq, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq gardanr coeq mae. 2 Termorseq yawhuiq 3 yawnyir 16, 17, yawhuiq 3 yawnyir 16, 17 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae bi noeqdov-euq lof-aer Jarlif dawqtawvluf bofdov taq-euq mae. Miqyaer-euq tsawrhaq yawqjeq navluf kuv-eu tsawrhaq pyeuf-eu uqtaf, yawmuiq yawdzaq yawqjeq navluf mr-eu laer laeqhmq taq-euq tsawrhaq pyeuflarni, Jarlif-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu iqbax panmaeq naeq-awr, bimuiq bidzaq bitsaq bidawr lar-awr, yawtsaq yawdawr dawr laer, yawshuir shuir laer sarjax if-eu lafkhoer daefni Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Jarlif-aq, heudeuq-eu gharduq gardanr coeq-eu mae. Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu aqjeq jeq mrni maeqnaeq laf-eu nga. Tiqjeq-aq, Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, yawqjeq navluf kuf-eu tsawrhaq bikuf larni, Miqyaer-euq dawq Jarlif maeqnaeq-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, saqlaq saqma bigeuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq bigeuf-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, pu aqyuif bigeuf-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur bidov lar-awr, Kalizaq armur lafkhoer bi haw teq bi haw pir-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur-anr bo-eu yawr bo-eu yawsanr bigeuf-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, javghaq nya-eu yawsanr bigeuf-eu mae. Yaef jeq tiqjeq-aq, zanqler paq-aer ghae-eu jeq janrnya-eu tsawrhaq bigeuf-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, dawq ghawqmya dzae-eu dawq ngaeqnya parnya-eu, heulof-aer ghae-eu yawqjeq navluf, Miqyaer aqyawf-euq zaqdeuq-euq lafkhoer bikuf lar-eu mae. Jarlif-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax ya mae laer, iqbax noeqpov noeqpar-awq. Iqbax bi noeqpov bi noeqpar-eu garma Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Yeqsur laeqhmq taq-eu mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, nawq-euq iqbax-aq, Yeqsur pyaeqnaeq nya mae. Iqbax pyaeq-eu yawsanr nawq-anr bimuiq bidzaq lar-eu yawsanr-aq, Sanqpaq Yeqsur taefmae laer, Miqyaer-euq dawq Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Yawtsaq yawdawr dawr laer, yawshuif yawdawr dawr laer, sarjax if-eu lafkhoer daefni maeqnaeq laf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 23, 24, yawhuiq 5 yawnyir 23, 24 lafkhoer aer-eu, Nawq-euq aqyuif aqnyir, nawq-euq khoertav iqbax tiqjeq navtaq-eu gar nawr noeqdov lar nar, nawr lawrnaeq-eu laer ghae-eu jeq lawrduq-anr yur-awr, oe ngae lawrduq dawqpae yurtaq yaf-awr ghof-ir-awr, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr tsaqler dzoerlerni jan-ir-awr, tsaqler dzoerler ghaq-eu nar, ghofdmr dzaelar-awr nae parlawr naeqlar-awq. Nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-anr mrlaeq laf nar, nawr aqyawf jawrgar ir-awr, nawnyaf taef-aer jawr ngae aqyawf nae mrlaeq laf-eu gar maeqnaeq-awq. Aqyawf nawq-eu dawq-anr narhaq nar, nawr nawq-euq aqyuif aqnyir-anr yakhof-eu mae laer aer-eu mae. Miqyaer-euq zaqdeuq khawf, lawrlawr saersaer-aer jawr-eu mae. Aqjeq mirnae teulof-aer lawrlawr-aer jawr-eu nga laer aer nar, yawqha-euq iqbax-anr Miqyaer bi hawdzeur-eu gharduq mae. Nymq-mr Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, aqjeq ghae-eu laer maqpar lawr maqpar shaer ta laer aer nar, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr, aqdui-euq danyar aqyawf-euq ghawrmawr tiqpov taef-aer lawrdan naeqlaf-eu mirnae, lawr-eu shaer-eu maqloq-ar. Jan-eu tiqjeq hawr-eu, ghoer-eu gaq-eu jeq hawr-eu, Jarlif maeqnaeq-eu lof-aer narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw-eu loq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae arhu jawr dzeur laf-euq Miqyaer-euq zaqdeuq khawf, lawr-awr shaer-awr daef-eu ngar tawr. Nymq-mr jawr-eu Miqyaer-euq zaqdeuq-aq, aqjeq mirnae maqlawr-eu nga laer Jarlif-anr gui nar, siqnya lar mawrnya lar-awr ghovshaw lar-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 11, yawhuiq 10 yawnyir 11-anr hawsher. Garkawv khoerdeuq aqyawfmaf-euq khoertav keuvle-euq khoer-aq, aqcawq bi dzawgeuf-eu gharduq pyeuf-awr, aqdui khawf dzawgeuf-awr bi yanr-eu gharduq bofka lef-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-euq zir heuzir-anr mirtsaq heu arsaq saq-eu dawqpae paelar taq-euq mae. Jarlif lafkhoer khar boftaq-euq yawqjeq navluf, aqdui-anr bimaeq bitsov-awr, aqdui bi dzawgeuf-eu gharduq boftaq-euq mae. Aqdui nuima ghawqmanrni taqnya lar-eu gharduq maeqnaeq tsovnaeq laf-awr, aqdui-euq nuima-anr ghaq biflanq naeqlaf-euq lafkhoer, noeqtmq khar yalarni boftaq-eu jeq pyeuf mae laer aer-eu mae. Miqyaer-euq dawq Jarlif-aq, aqdui kakhof-eu jeq yanya ni daef-eu saflar maqbi smq-ir ni, mqmaq maqbyav yarzir yadaef yajawr ni, Yeqsur-anr bi ghoe bi jan ni garma toeqmaeq laf-eu mae. Miqyaer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu lof-aer, Yeqsur-anr jan nar, kharjan-eu tsawrhaq deuq khawf yadaef mae laer, aqdui-anr Miqyaer-euq dawq Jarlif byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Miqyaer-aq, mqmaq maqbyav yarzir uvlanr-eu Sanqpaq mae. Aqyawf-aq, maqcawv-ir maqbyov-ir nya-a. Tsawrhaqzaq myavnuiv nae aqyawf-anr maqmawr nya-a. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, iqbax yaq pyeuf-eu mirnae mae. Miqyaer-aq, muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-awr, yawshaef khanqsaer lafkhoer hawr-eu baoq huiqdui dui-eu yawshaef lafkhoer, mqmaq maqbyav yarzir daefluf-awr uvlanr luf-eu Miqyaer mae. Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer marmar ni ghae-eu Miqyaer mae. Aqdui aqyawf-anr mqmaq maqbyav yarzir ciqhuiq ciqmanr yawshaef khanqsaer bijav kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqjox-aer ghae-eu Miqyaer nga laer aernar, Miqyaer-aq, shiqshaq jir ghawrmawr maqbaw-a. Miqyaer-aq, yawsanr mae. Aerkhawf, aqdui aqyawf-anr siqnya-awr, aqdui uqduq tanqnya-eu-aq, Miqyaer-anr kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer aqyawf jawr-awr, aqyawf-euq baoq baqdanae aqdui aqyawf-anr siqnya-awr uqduq tanqnya-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr mawr-euq ghaq, Miqyaer-anr mawr-euq gar dur mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, Miqyaer smr ghaq tiq ghaq taef ma laer aertaq-euq mae. Tiq, Aqda Miqyaer, nyiq, Yaqyo Miqyaer, smr, Yawsanr Miqyaer mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq aqkuir aqlaf-anr hawsher. Marmar ni ngamaf ngaq-anr toeqhaw sawv haw-awr hawduq sher. Yawsanr ngeur law nar, heulof-aer shaqyoeq hawr-eu shaqjir maqbaw-ar laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, Yeqsur aqyawf kamq shir ghaq-awr lmqbymr-anr smq nan smq mir panq-anr ghofdaef lar-awr nae, zaqlanr deuq-anr aqyawf-euq ghawrmawr bimawr-awr, mirtsaq khoertav zaqlanr deuq naeq-aer 40 nan 40 mir par jawr-euq mae. 40 nan 40 mir dzeur-ir nar, mq khoertav-aq, Aqda Miqyaer jawrgar ghofdav ler-euq mae. Aqdui myavnuiv nae Miqyaer-anr maqmawr nya-a. Aerkhawf, Yeqsur-anr mawr-euq-aq, Miqyaer-anr mawr-euq lof-aer dur-eu mae. Aqjox-aer nga laer aernar, Miqyaer smr ghaq khawf tiq ghaq taef-aer pyeuf-eu mirnae mae. Miqyaer aqsurghaq pyeuf-eu aqdui aqjox-aer yasiq ta laer aernar, yaqyo Miqyaer ghaq mirtsaq khoertav oe-awr panmaeq naeqle-euq mirnae yasiq duq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Termorseq yawhuiq 6 yawnyir 15, yawhuiq 6 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Miqyaer nae noeqcaev taq-euq aryamq keuvlar nar, aqyawf-anr bidov le-eu mae. Yeqsur-aq, guiqlanq huiqdui dui-eu lafkhoer aqyawf tiq ghaq taef-aer uvlanr-eu mae. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-eu mae. Aqyawf taef-aer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu mae. Aqyawf-euq dawqpae tiq ghaq-iq maqtan taeqler nya-eu yawshaef lafkhoer jawrluf mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq aqyawf-anr maqmawr haw-aq, mawrmawf khawf maqmawr nya-a. Aerkhawf, aqdui tiq ghaq tirghaq gaq nar, Miqyaer aqdui-euq lafkhoer jawr-awr, aqyawf-anr ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq lafkhoer byanlar taef-a. Aqdui nae mr-euq shar-euq jeq baqdanae, aqdui-anr kakhof-awr aqyawf-euq zaq bipyeuf lar-euq maqngeur-a. Aqyawf nae noeqtaq-eu jeq khawr-eu aqyawf-euq guiqlanq yawdzanr baqdanae bipyeuf lar-euq mae. Mq khawr-eu mir maqsheu le minav-aer nae, Yeqsur Kali-anr ghoe-awr guiqlanq yawdzanr khoer biftaq lef-euq mae. Miqyaer tsawrmyanr jav-awr daefluf mae. Teumirnae, aqdui aqyawf-anr dawq ngaeqcawq nya mae. Aqyawf tsawrhaqzaq-anr gaq-eu mae. Nuima cawv nya-awr laqkhaq caer nya mae. Miqyaer aqjeq mirnae nuima cawv nya ta laer aernar, tsawrhaqzaq aqyawf nae dawq biftaq-eu gar maqnar khaqgeuf ni yawqnan navluf iqbax mr-aer daef-eu baqdanae nuima cawv-eu mae. Teumirnae maqnar khaqgeuf-eu deuq-anr bishaq-eu gharduq miqdzaq lanlanma laeqhmq taq-eu mae. Aerkhawf, aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awr jan-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq-aq, nuisar bi of jawrshar bi ya-eu lafkhoer yazir bidaef bijawr-eu laer mqtav-anr jawrduq laeqhmq taq-eu mae. Aqyawf-anr jan-eu deuq-euq gharduq-aq, laqkhaq ya caer mae. Aerkhawf, maqjan-eu deuq-euq gharduq-aq, noeqshaq-awr nuima cawv-eu mae. Aqdui tsawrhaq yawqghaq navluf-eu lafkhoer aqyawf-euq daef-eu jeq dawv-anr naeqlaf taq-eu mirnae, Miqyaer yawqghaq navluf-anr gaq-eu mae. Teumirnae, maqjan-eu deuq janlarni Miqyaer dawqluf mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Shiqbuir lawrma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar-eu sir khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zirjir ngae tiqnan-aq, shiqbuir lawrma arsaq yarsaq irjir-eu tae mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Mirtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Shiqbuq lanma-anr nae buq-ir nya-eu garma, miqcar heusiq khoertav maqmawr-a. Tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax mr-eu baqda, zuirjir ngae tiqnan shiqbuq lanma arsaq yarsaq ir jir-eu taef mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq ir-awr, Miqyaer nae lavsav taq-euq jawrduq yajawr le mae. Cawqdeuq-anr sharnoeq-awr, cawqdeuq-anr aernaeq nya. Sanqpaq Yeqsur aer-eu garma pyeuf ma. Yawtsaq yawdawr haw-eu daef-eu saflar, ngaq-anr dzaq-eu tsawrhaq dawqtawv, shiqbuq lanma-anr nae yabuq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.